Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Hayırlı vaqıt şerifleriñiz olsun! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması ve adet üzdire biz can yürekten epiñizni selâmlaymız. Bugün ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl, bizlernen beraber solistler Asan Bilâlov ve Afize hanum Kasara ve esasen bugünki yayınımıznıñ acayip bir hususiyeti bar, Bugün, demek, Yırla sazım programması yüzünci kere efirge çıqa. Yani biz yüzünci yayınımıznı bugün siziñ üzeriñizde çıqışta bulunacaqmız. Mına böyle. Bu bir yubiley aytmağa mümkün, Cemil ağa, doğrumı? Ufaq bir yubiley. Kiçkene bir yubiley. Qısmet olsa, biñinci yayın olsa, bizde biraz büyükçe olur. Biz çoq şeyler tüşündik bu aqta. Şimdi Teklif etemiz, keliñiz qaytayıq. Biz saydıq, böyle beş yıl evelsi, beş yıl evelsi başladıq biz bu leyhanı ve baqayıq, bir qaç saniyege dalayıq o müitke, nasıl başlandı asılda Yırla sazım ve nenen başlandı. Bugünden başlap, er çarşenbe künleri ATR telekanalında canlı yayınında Yırla sazım adlı programması. Bu programmanı bizler Maqam ansamblini beraber, işbirlikte azırlaymız ve, elbette, bunıñen beraber bizim yayınlarımızda meraqlı musafirler olacaq. Sır degil ki, bizim muzıka hazinemiz esasen nabule eski plastinkalarda saqlanıp qaldı. Amma bunıñen beraber bu bizim baylığımız, elbette, bizim yüreklerimizde, insanlarnıñ göñüllerinde saqlıdır. İşte bizler bu yayın devamında şu göñüllerge anahtarlarnı qıdırmağa tırışacaqmız. Daa bir kere hoş keldiñiz ve eminim biz bu aqşamnı ğayet hoşnut müitte keçirermiz. Ve tanış etmege isteyim, demek bugün bizim studiyamıznıñ musafirleri bu Maqam ansambli, bediy reberi Cemil ağa Karikov ve halqımız arasında elbette belli insan, yırcı Rustem ağa Memetov. Hoş keldiñiz epiñiz studiyamızğa. Hoş keldiñiz yayınımızğa. Mına böyle oldı, qıymetli dostlar. Demek, esas hususiyeti, biz o zamanları canlı yayında çıqa edik ve seyircilerimiz de qoşulıp bizim yayınlarımızğa qoşula edi. Bugün, bugünki tarzda, ebet, biraz başqace deñişti bizim formatımız, lâkin çoq şeyler deñişti, doğrusını aytqanda, o zamandan. Cemil ağa, o zaman qoyulğan maqsat, niyetler ve şimdiki İşte, siz nasıl buña qıymet kesersiz? Bir de bir şeylerni biz elde etip oldıq. Menimce, esas mesele şunda ki, millet pek sıcaq qabul ete bu teleyayını ve inşallah bu teleyayın ömüri uzun olur. Teleseyirciler sıq-sıq telefon vastasınen olsun, radio vastasınen olsun mektüpler yazalar, demek, milletimiz bu telâyını begene. Elbet, şu da pek meraqlı şeylerni kördik, ebet, o zaman, tamam beş yıl evel bizim telâyınımız canlı edi, demek, teleseyircilerniñ imkânı bar edi telefon açma ve arada-sırada paylaşma öz fikirlerinen. Ondan da ğayrı, pek çoq adam sımarış da ete edi bizge ve biz tırışa edik, işte bu sımarışlarnı, ezgi olsun, bir türkü olsun, canlandırmağa. Şimdi biraz farqlı çalışamız. Lâkin, ne aytmaq istedim, elbet, inşallah, belki o tarzğa Biz de qaytarıq. Canlı efirge. Ebet, ebet. Böyle, qıymetli dostlar, bugün ise endi adet üzre biz yayınımızğı, yayınımıznı başlamağa isteymiz. Acayip bir nağmenen, endi añaneviy bir nağmenen, u daima bir de bir şeyniñ başını ifade etken nağme. Demek, dolu bizde olacaq. Dolu. Nasıl dolu, Cemil ağa? Biz tırıştıq bir qaç tane dolu, doluların icra etmege. Ve bugün daa bir dolunı azırladıq, Çolaq oğlu. Bu dolunıñ adı Çolaq oğlu dolusı. Bu dolu bar Asan Refatnıñ cıyıntığında, İlyas ağa cıyıntığında bu dolu bar. Ve aslında milletimiz bu dolunı pek seve edi. Şimdi icra... Şimdi icra eteler, lâkin biraz farqlı. Biz şimdi Eñ birinci variantnı çalacamız. Nasıl çala ediler bu dolunı yigirminci, otuzıncı yıllarda. Demek, qıymetli dostlar, Yırla sazım programması ile dalamız şimdi yigirminci, otuzıncı yıllarğa, Qırımnıñ acayip müitine. Yüzünci yayınımıznıñ ilk avası yañğıradı, qıymetli dostlar, o da dolu edi. Cemil ağa, asılında böyle bir hatırlasaq, bir çoq insanlar, belki yüzlernen insanlar keçti Yırla sazımdan ve böyle qaramanlarnı biraz baqsaq, kim sizde ziyadece böyle duyğular qaldırdı? Oldumı öyle musafirler? Elbet, oldı musafirler ve daa ne aytmaq kerek ki, tek çalğıcılar degil de, aslında başqa zenaatnen oğraşqan adamlar da kele edi, musafir olıp. Aveskârlar, em de musafirler bar edi. Musafirler, e, kele edi. Evet, pek çoq adam keldi. Endi ne aytayım, elbet, adamlar muzıkanı seveler ve red etmediler. Keldiler. Lâkin bu yıllar devamında biz tırıştıq, eñ esas mesele şunda ki, biz tırıştıq milliy çalğı aletlerini meydanğa çıqarmaq. Ve bu mevzunı, inşallah, daa devam etecemiz. Ve bugün de bizde misal olaraq. Körüne. Ebet, ebet. Bu milliy çalğı aletleri yañğıracaq. Ve o yayınlarda sıq-sıq bugünki bizim musafirlerimiz de iştirak etti, Asan Bilâlov, Afize hanım. Afize hanım ilk yayınlarından başlap. Afize hanım, sizde nasıl duyğular, böyle duyulamı yüzünci yayın olğanını? Men aslı da ne aytmaq isteyim, mına men Yırla sazım programması başlağanından bir defter ayırdım da, bütün türküleri bile yazıp qoyam. Çünki biz er türküyü çalışamız. Çoq beyitleri ola, başqa bir kitaplarda, bilmeyim, İlyas Bahşışnıñ kitabında, Yaya Şerfedinovnıñ kitabında, episi varlar, amma beyitleri farqlı. Onıñ içün men oları, biz seçken beyitleri, ben, men oları episini özüm defterime yazğan edim. Böyle saydım, aşağı-yuqarı yüzden. Yüze qadar bir türküler yırlanğan edi. O zamandan berli, işte, maqam toplulığından, toplulıqnan beraber çoq, nasıl aytayım, menim aslı yaşayışımnıñ esas qısımı, işte, bu maqam toplulığı ve ATR kanalınen, Yırla sazımnen, işte, bağlı, böyle desem olacaq. Bugün de Afize hanımnıñ icrasında acayip bir yır yañğıraycaq. Bu yır ilk sefer, e, böyle acayip yır bizde mında ATR. Milletimiz bu yırnı pek yahşı bile, Kök gögercin, ve yigirminci asırda onı başladılar, daa yañı sözlerni qoştılar, Avada uçan samolötlar. Afize hanımnıñ icrasında. Bu defterçigiñizge yazıp qoyacağız kene. Ebet, yazılı. Biz onı yırlağan edik, amma Siz, e, şimdi ilk a, o endi sefer yazılı. Yazılı. Afize hanımnıñ Defter. defterinde yazılı, qıymetli dostlar. Biz ise şimdi yayınımızda diñleycekmiz Kök gögercin. Kögerçin olayım da, Qanatına qonayım. Aylıq da degil, yıllıq da degil, Ömürlik yarem olayım. Aylıq da degil, yıllıq da degil, Ömürlik yarem olayım. Avadan uçan samolötnıñ qanatında kümüş bar. Ketti de yarem, kelmez de oldı, Elbette bunda bir iş bar. Ketti de yarem, kelmez de oldı, Elbette bunda bir iş bar. Avadan uçan samolötnıñ qanatları yaltıray. Kelir misin, kelmez misin, Yüreçigim qaltıray. Kelir misin, kelmez misin, Yüreçigim qaltıray. Aylıq da degil, yıllıq da degil, Ömürlik yarıñ olayım. Aylıq da degil, yıllıq da degil, Ömürlik yarıñ olayım. Acayip bir yır yañğıradı yayınımızda. Nevbettede de öyle yır, halqımız arasında büyükten-büyük sevgini qazanğan bir yır Asannıñ icrasında yañğıraycaq. Nevbetteki yır, ebet, tarihnen bağlı. Port-Artur milletimiz bu yırnı da pek seve ve sıq-sıq icra ete. Toy olsun, bir cıyın olsun. Bir zamanları yasaq etilgen yır edi bu, e, Cemil ağa, ğaliba? Elbet, Orta Asiyada, elbet. Şimdi menim aqılımda qaldı, rametli yırcı Fevzi Bilâlov nas icra ete edi bu yırnı, Qaytarma çalğı taqımda. Bilâlov, lâkin Asan bey bugün icra etecek. O qadar büyük deñişmeler olmadı, adlarını alsaq. Asan, nasıl işte oldı bu yırnıñ tarihı, bu yırnı icra etilmesi, ögrenmesi ve ne içün bu yırnı sayladıñız? Cemil ağamız teklif etti, men razı oldım, onıñ içün yırlaycağım. Tarihiy bir yır. Ağır degil onı icra etmege aslında? Ağır degil, lâkin bu yırnı yırlağanda men azçıq qorqam. Cemil ağamız. Cemil ağadan qorqasıñ? Yoq, Cemil ağadan degil. Çünki bu yırnı bizim halqımız Fevzi ağamnen, Fevzi Bilâlovnen baylana, onıñ içün. Qıyaslaylar. Ne aytayım, sravnivat yapacaqlar, onıñ içün birazçıq qorqusı bar. Bizde nasıl ola, Ridvan bey, biz tırışamız yañı-yañı eski yırlarnı meydanğa ketirmek, lâkin öyle sade de aytsaq doğru olur, sade yırlar, onı milletimiz pek seve ve pek çoq sımarış ete. Ve şimdi Altın yüzük misal olaraq olsun, milletimiz pek yahşı bile. Ve Port-Artur yırı da bu sırağa kire. İşte cesürlendik, biz de bu yırnı icra etmek istedik ve sağ olsun, işte Asan red etmedi. Şimdi diñleycemiz Asannıñ variantını. Demek, Asan Bilâlovnıñ icrasında Port-Artur yırı Yırla sazım programmasında. Saçlarım tik turdı, doğrunı aytqanda, bu yırnı diñlegende. Bu yañı işlengen bir variant oldı, Cemil ağa. Elbet. Lâkin cenkten evel bizde öyle bir bestekâr, yaş, o zamanlarda yaş bestekâr bar edi, Abibulla Kavri. O mahsus bu yırnı hor ve piano içün işledi. Ondan da ğayrı, soñki yıllarda bizde pek yahşı çalğıcı, Milliy teatrimizde çalışa, Riza Bekirov, o da bir aranjirovkanı yaptı mahsus simfonik orkestr içün. Demek, bu yırnıñ bir qaç endi işlenilgen variantları bar. Nevbette bizde instrumental nağme, añlağanıma köre, bu, işte, yayınımızda öyle, işte, şekil de ola. Elbet, o, aslında bir ananege çevirildi. Farqlı-farqlı çalğı aletler bizde bu yıllar devamında, elbette, solo çaldılar ve bugün fırsattan faydalanıp, biz İbraim ustanen mahsus azırladıq, Kene aldı ğam beni. Milletimiz bu yırnı bile, çünki bu yırnı pek çoq sımarış eteler. Ondan da ğayrı, tap Orta Asiyada bizim merqum yırcımız Sabriye apte Erecepova bu yırnı icra etti, lâkin o zamanlarda mecbur oldı bu yırnıñ adını deñiştirmeye. Ve öyle, öyle de plastikağa yazıldı, Kene andım yar seni. Çünki o zamanlarda tsenzura, yani demir perde bar edi. Yazılmaq içün adını Elbet, elbet. Çünki, elbette, bu asretlik, Vatan asretligini aks ete bu türkü, menimce. Ve bugün onıñ instrumental şekili olacaq, qıymetli dostlar, ustamız İbraim ağa İpekçiyevniñ icrasında. Bu edi instrumental kompozitsiya ve bunınen beraber, Cemil ağa, bizim yayınlarımız devamında tek qırımtatar halq yır avaları degil de, diger halqlarnıñ yırları da yañğırağan edi. Aqlımda, atta Poloniya yırı da olğan edi, ğaliba. Elbet, ekseri alda, elbet, biz tırışamız türk yırlarını icra etmeye. Soñra gagavuz yırlar da yañğıradı. İleride de işte o belki zamanıñ talabı. Qısmet olsa bir Azerilerin türküni da isteyik azırlama ve icra etmeye. Halqara böyle yayın yapmağa. Bugün de bizde türk yırı olacaq. Bu, bu türk halq yırı, e? Bu türk halq yırı ve onı icra eteler Qaradeñiz bölgesinde, Türkiyeniñ Qaradeñiz bölgesinde icra eteler ve bu yır aqiqaten de pek populâr. Ne içündir anda Batum aqqında söz kete, demek, Batumda olğan şeyler. Ebet. Ya olarnıñ bağları pek qaviy edi, Türkiye ve Gürcistan, elbet. Demek, bu yırnı Afize hanımnıñ icrasında biz bugün diñleycekmiz. Pek böyle şeñ yır ğaliba, Afize hanım. Bu pek şeñ yır, em de bizim topluluğımızda var edi bir Yener bey, rahmetli, biledir er kes onı. Bu türküyü o icra etken edi, em de böyle, bilmeyim, sınıp qaldı menim esas içime. Em de sözlerinde var, Ben giderim Batuma, Batumın batağına, demek, bolota demek. O tarafları, Kavkaz tarafları az buçuq böyle, nasıl aytayım, Bataq demek. E, bataqlıq yerler. Tabiatnen bağlı. Tabiatnen bağlı. E. Şimdi endi kim bile. Lâkin, qıymetli dostlar, keliñiz, biz bugün Afize hanımnıñ icrasında diñleycemiz bu yırnı, Men giderim Batuma. Batuma. Onıñ adı. Mına böyle acayip yır, şeñ yır oldı. Eñ esası, Afize hanım epimizni bayağı şeñlendirdi. Men eminim, sizler de şeñlengendirsiñiz, qıymetli dostlar. Bugün yüzünci yayınımız bizde ve biz işte biraz hatırlamağa tırıştıq olıp keçken yayınlarımıznı, musafirlerimizni. Lâkin añlağanıma köre, Cemil ağa, yüzünci yayın bu tek başı eken. Daa çoq şeyler ögde. Mına böyle baqasıñ, hatırlamağa da şey yoq. E? İnşallah, qolumızdan ne kele, onı tırışacamız yapmağa. Ebet, halqımızda pek çoq avalar, nağmeler, türküler bar. Ondan da ğayrı, bizim esas meselemiz, meselemiz, vazifemiz, elbette, milliy çalğı aletlerini canlandırma ve yavaş-yavaş bugün, misal olaraq, kene de Qara deñiz kemançeniñ sesini eniştik, eşittik. Pek yahşı bir şey, menimce. Qara deñiz kemançe, santır, soñ Asan beyniñ sesini eşittik, Afize hanımnıñ sesini. Sizge de büyükten-büyük teşekkürler. Bu yüzünci yayınımız yavaş-yavaş soñuna yetip kelmekte. Kelecek afta 101-nci yayınımız olacaq ve işte kene de iş başlanacaq, devam etecek. Şimdi yayınımıznıñ soñunda Asannıñ icrasında Çelebim degen yır yañğıraycaq. O da icra etile şimdi. Elbet etile, etile ve çalğıcılar bu yırnı pek sever, çünki bu yır pek şeñ. Ondan da ğayrı ne aytmaq kerek ki, bu yırnıñ ekinci adı, aslında çalğıcılar bileler farqlı bir adını. Eniştem deseñiz, öyle sımarış etseñ toyda, er çalğıcı Añlacaq, ne çalmañ kerek. Çelebim, demek, bu da Ebet, bu aynı o yır. Aslında eñ evelâ, eñ birinci ad bu yırnıñ Çelebim edi. Aha, soñra Enişte oldı. Asan bey, mümkün aytmağa, enişteñizge bağışlaycaqsıñız. Mende çoq eniştemiz, eniştem bar. Qaysı birisini aytarım, ben bilmeyim. Epsine. Epsine. Epsine ve bizim sayğılı seyircilerimizge, epiñizge bu bahşış. Biz ise sağlıqlaşamız, qıymetli dostlar, ve emin oluñız, bir aftadan soñra biz elbette kene de körüşerik. Çeşmeler yaptırdım hurma dalından, Çeşmeler yaptırdım hurma dalından. Sen bar ekeç közüm yoq dünya malında, Sen bar ekeç közüm yoq dünya malında. Anasını sorasan dermen derede, Anasını sorasan dermen derede, Babasını sorasan bilmem nerede, Babasını sorasam bilmem nerede. Ayya, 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 Çelebim gül emez, Çelebimden sorasan babasını bilmez. Ayya, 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 Çelebim gül emez, Çelebimden sorasan babasını bilmez. Men bir çeşme yaptırdım mermer taşından, Men bir çeşme yaptırdım mermer taşından, Kelgen keçken içsin dep tatlı suvundan, Kelgen keçken içsin dep tatlı suvundan. Çeşmeler yaptırdım hurma dalından, Çeşmeler yaptırdım hurma dalından. Sen bar ekeç közüm yoq dünya malından, Sen bar ekeç közüm yoq dünya malından. Ayya, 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 çelebim gül emez, Çelebimden sorasañ.